Kalian telas ada mangkudi. Lén kadi rasa wibawa mabaos dané Gusti Patih. Saja. Luur kadi Sang Hyang Kalantaka. Mangkana para bawané. Pamedalan Ida luir Sang Hyang Kalantaka, para bawan Ida ritatkala pacang medal. Durus. Oh, inggih titiang, titiang Gusti. Ayununaning pariata. Sampun sayaga titiang, duh kapan titiang purun lempas. Kalaning yayati kita Askara Mangkurat. Om wijilaning sabana rekana wae. Inggih durus, durus, Ratu, titiang sampun sayaga. Pamargin dané. Mahapatih. Patih sing utama. Pulang mangap Kediri Raja. Saja. Curahang kita makurwangsana. Inggih, titiang, titiang Gusti. Ya, tedelem-delem di tari wiji di tuan tu kata-kata. Paman, paman, parekan aci buku aja kadu. Dolih, dolih di pemedalan bener nih, paman. Oh, sang rangsuk punang raja busana. Beri sampun palungguh Gusti ngrangsuk busana karang kepatihan Ratu. Lur. Oh, gelung candi lemah kapadong tamen daru anting-anting takut. Maka gelung antuk candi lemah. Mabadong tameng dada manting-anting capung mas. Wah, kampuh geringsing ringit. Kampuh dané geringsing ringit. Ringit. Wah, wah, kadiang pun apa? Woi. Hei. Woi, bagus, hei. Bau, bau. Bau, bau, wibawa. Ayo muji, muji, ayo muji, muji. Oh, ya nénten titiang muji Ratu. Ya, wah. Ida Raka Purbakala. Bangun iring. Paman, paman, mai iringang bena paman. Iring, duang dalem lumah Gusti Sabda. Inggih, palungguh jodoh pacang mamargi riki. Terus. Beling mati satu. Wah, lalu mapanding kiri kali apa kata dia? Wih, Palungguh Gusti malinggih ring duur muncuk gunung, wih. Wih, luir kadi Sang Hyang Giri Putra. Maju dah, maju dah. Urado. Di muncuk gunungé anggadane. Lawan arta tan kamo pinanya. Saramandala. Wayaning sekali. Ing sekali, Ratu. Kadi Sang Hyang Baruna kalau. Inggih. Inggih. Wah, sayang ini. Inggih. Ayo semua. Udah jauh. Ayo pula. Udah pula. Suara ngontat nyande. Mamitang lugra titiang Ratu Gusti Patih napi mahawinan majanggelan pamargin Palungguh Gusti. Dadi bina kayang lagi marem-marem ikanang. Saya waktu mabinan matiosan pisan. Kawéntenan jagaté duwé. Aduh. Tuan péndah luir kadi Sang Hyang Surya. Sinaputih dening méga. Saya waktu kadi Sang Hyang Surya kakaput dening awan. Kaping ampun ini. Mula maratu. Rem dejo. Matilar rinasa Sang Hyang Pramana saking angga sarira. Yén kakéné nyén unduké, Bok, kadi rasa ilang nyén. Jiwa Pramanané uli udané nyén to. Wapon kareng ngeruk pikanang, makué kanang para sama ngemasin. Saya wakti ruh, pirang Ratu jagat duwé panjaké sami wénten ngemasin pati, Ratu. Ayo, Patih Gautama. Maling tawa, maling sagi, utang saga, mati. Walah, Palungguh Gusti sami sampun palan. Maling saji. Maling tawon, maling kaon, Patih Sudarsana, Patih Madri pejah sami Ratu. Mangkin kantun ni Ratu. Sawiji kantun jeneng, sapunapi mangkin kayun ni Ratu. Érang. Kanuwun. Sangkan panganistan sira walunating dirasura kanuwun. Nah, gumi Kediri raja sing ada lén, uli anu lén, gegaén iya niki walunating. Menawa mesem yayati kitaskara maguna karya maurip. Sayuwakti, napi puaran Iratu kantun nyeneng yén tan prasida mélanin jagat, mélanin panjak, mélanin para arin-arin palungguh. Ring ditu utamaning menadi patih. Ring dija genah dadi utama dados patih. Benang ngabéla dadak ri kalaning Kang Bayu. Mabéla badi tekén i panjak lau. Lo bani mati mélanin jagat. Lupa. Ya. Lamakan ninasan kasép. Mana niten kasép ada tuh? Wah, mangké sigra-sigra jebujug. Mari wénten ing jagat dirasura kanuwun. Sayuwakti riantukan wénten utuh wewacanan Ida Nang Agung, mangdané Palungguh Kunti lunga ka jagat Madira, mentokang kawisésan Ida. Laginané mangkin, Ratu. Yén titiang iring. Wonten tas kerba. Walah, dening pangastuti. Iya, lampah pun sira rakyat. Sayuwakti aja ada, aduh. Né pinaka pamargin samar kepatihin utama. Asing kababar kodar, asing katemu rebah. Sayuwakti kasih kababar rebah. Wan pawarnanan yayatiki. Sampun prapta marikanang catur pati neraka. Saget suba neken dini pempatane. Madirahe niki, Ratu. Wadya kareng marang rang wateking ngasuna. Ada lantas kuluk ngaung-ngaung buka jati. Kénkén munyiné. Wéh, cocok sih dadi kuluk sih. Yén auran dening suaran, ira gagak maira. Kuluk mamunyi kuak ngalok-ngalok masih. Mangké galak wak, wak, wak. Wong rasa ngati terus. Dadi rasa nyejekin buku dang nyedep. Dadi asumangan ulun datang uli. Inggih, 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 terus, terus. Iya. Iya, iya. Wah, cari ri tekap pira tas karo. Nggih, Sayuwakti Ratu sampun rauh puniki. Menawa yayat iki sampun prapta mari wénten ing alas tirah. Niki sampun di alas Madira niki, Ratu. Oh, dia katon nanun kepuh Brangdu Nurukano. Wih, wénten kepuh Brangdu makakalih makemaran, Ratu. Dur. Inulantingang wateking limpa, pasang wayah, pasang muda, ati, paru-paru. Magelantingan jajeroning i manusa. Jajeron manusa. Pasang. Pasang wayah, pasang paru-paru. Muda. Limpa makejang ada ditu. Ring sornia anu pastakan wong rare. Ih, betene umah ini. Betene ada. Tenas bungalan nak cerik. Sini raman dening rah. Mapanus ban gedih. Niki sampun ciri bumi ini sampun ngelarang aji wegig penestian sapuniki. Mapan tuhu mautama kawisayan sira walunan. Sayuwakti. Mapan sakti mawisesa ya. Tan penak. Ulun bit parawang nglaraka ri kanang aji sasira. Terus, Ratu. Terus, Ratu. Sasirap duwe mano prasida. Terus mangkana. Nggih. Ulatinen maka serana. Napi, Ratu? Napi tu? Rohana winih. Padang kijam-kijam. Padang kijam. Padang lampit kilat. Lampit kilat. Katekaning antiganing Saraswati Katri. Oh, betul, betul. Nawang antiganing Saraswati. Napi tu, napi tu? Taluh cek-cek dempet lu. Oh. Taluh cek-cek dempet lu. Nah, ulatinen maka serana. Nah, sang alim padang malu. Padang kijam-kijam, padang malih, taluh cek-cek. Taluh, taluh apa man taluh cek-cek? Hah? Nah, apa, Bun? Niki, Ratu. Padang berapa? Weh, wah. Niki padang niku. Kanggiang niki padang maling-maling tu. Wah, apa dah? Taluh cek-cek ni ampun di tengah ni. Hei. Gorengannya nah. Bali. Ya, ya, mangkana tuntun yayati ki. Terus, Ratu. Ya, ya, taskara maguna nunggalaka di kanang Ida. Angringkes dasaksara. Wak wajra pangastutin sira. Wastu kedep sidi mantri pujaning. Manugraha, manugraha, nugraha. Arcanam sarwa pujanam namah sarwa. Nah, ini mana galak. Ya, bekekéné aji sesirapé. Pasti bebulan.